Tambe como miembro di delegacion, señor Juan Adi Thijssen, como minister plenipotenciario di Aruba na Hulanda, tambe a conta su experiencia aki na Belgica. Tambe ta forma parti di team ehecutivo y aki un biaha mas el a un posicion clave den team ehecutivo. Señor Juan Adi Thijssen ta amplia un tiki mas esaki. Wel, mi ta hopi contento. Mi ta hopi contento. Nos mes a bin for di dia 26 caba. 26, 27, 28, 29. Door cu nos ta parti di Executive Committee di OCTA. Anto, awor nos ta tin nos reunion. Anto, despues nos ta sigui, manera bo bisa, dia 28 cu 29. Mi ta hopi contento. Nos a prepara e reunion aki bon. Anto, nos a prepara pa e Ministerio Conferencia, esey ta e parti unda cu nos minister presidente, cu otro isla na minister presidente, of presidente, ban bisa, di parti Pacifico, New Caledonia, Frans Guyana tin un presidente. Anto, nan ta tin e organisa, den organo ey. Anto, nos ta den parti Executive Committee. Well, nos a prepara e Ministerio Conferencia bon, y el a bay hopi bon, ok, tabata tin hopi, ban bisa, diferencia den con nos cu hib'e, pero un cos cu nos ta duna tabata e union mester tin. Anto, esey mi ta keda cu hopi contento cu ne. Anto, despues nos a elegi tambe un board nobo. Anto, den esey mi hopi contento cu Corsou. Ta parti di dje ainda, cuando Corsou, anos di Aruba y Groenland tambe a keda den. Anto, French Polynesia tambe na juni tambe den e board. Anto, den parti di encargo nan, nan a scoge mi persona como presidente. Despues cu mi ta presidente na aña 22, m'a bira treasurer, tesorero, e otro presidente, mi ta hopi contento pa confiansa cu nan a duna den mi persona, pero no ami so, pero pa Aruba. Pasobra tambe pa pais Aruba. Anto, den esaki, Groenland tambe tesorero, anto e otro nan ta parti di board. Si, pasobra bo tin e Ministerio Conferencia, cu un organo, pero nan ta bin un bes of 2 bes pa aña hunto. Pero ta, e Executive Committee, uitvoeringsorgaan, ta nan ta haci trabou, cu nos tin un secretariat chikito, cu ta yuda nos den trabou y nos tin contacto nan cu loke ta trata e proyecto nan cu ta bin, e programa nan cu ta tin, so ta diferente tin. Anto, abo tin cu haci trabou ey. Anto, esey ta tin cu pone hopi tempo p'e. Y den caso aki, ami ta bisa, ta bon pa un bon sosten, kiermen un sosten tipo esunnan cu ta traha hunto cu mi. Den caso aki, mi tin bon sosten di Sandra John, di parti cu ta traha tambe na gabinete. Y mi bisa cu e un uitzondering den nos caso pasobra antes bo tin un hende na EG, Brussel, dus executief, dus representatief di, na Brussel di Aruba, anto bo tin bo GefMin. Den caso aki, mi ta tur dos pa un salario. Comprende? Dus mi ta yuda pa contribui. No, pero tambe pa e trabou, e networking. Abo sa, bo tin e mundo di marketing cu asina, bo sa, networking ta hopi importante. Y despues di COVID, esaki ta algo, ta un momento crucial. Anto, awe bo por a wak, den reunion awe cu Aruba a sobresali. Ayera tambe, pero awe vooral mi ta hopi proud, mi ta hopi contento di nos ministers, na minister Wever y minister Wever Croes, nos minister presidente, nos minister di Economische Zaken. Mi por bisa bo, nos, so nan ta papia cu mi, mi conoce nan tur, di parti di Executive Committee, di parti OCTA, y nan ta bin papia cu mi, bisa, "Oh, ma sa Aruba ta bon presenta, Aruba bin bon punto dilanti, nos ta willing pa traha cu Aruba." Y tambe bin pasobra nos tin e chair, nos ta bisa e chair, otro aña Aruba tambe organisa e Ministerio Conferencia na Aruba, y tur nan ta prepara pa bin cerca nos na Aruba. Esey mi ta hopi contento di.